ha morao. Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs ntumella go dumedise ka lebitso le letle lebitso la morena le moleki wa maphelo a rona ile morena Jesu Kriste. Amen. Ke tsatsi le letle ke sabata ya morena mme hang hape ke nako ya bohlokwa nako ya hore bohobe ba lehodimo botle borojwe mme ya tla re robela bona ka jeno ke moruti Thapelo Mashwabathi. Tade moruti a go hue madume ho babui ba Sesotho Sermons and Programs. Babui ba Sesotho Sermon and Programs le dumediswa hape ke mohlanka wa lona wa ka mehla moruti Thapelo Mashwabathi ke mong wa ditloholo tsa mahlubi a ntseng a phela Lesotho mona le ka jeno ke morakgatebe hantle ke bongane ke ne ke re kgotsong baratuwa morena wa kgotso a ke a re ruise molemo o sa feleng. Haleluya. Ntle le tshenyo ya nako ke tlatla ke tsa thapelo empa pele ke etsa jalo ke lebohe moifo wa heso ntate Thapelo le tete ntate Moribele Thapa le mme Mamojela Selebalo ba ntseng ba le ka morao ka mona ho bona hore ditaba tsena di ntse di phalla hantle mme ha re tseng thapelo Datu wa rona ya le mosaleng ha elodimo modimo halalelang re a leboha hang hape ka monyetla wa hore bohobe ba hao bo rojwe mme bo rojwe pontsheng le kutlong ya ba bangata ntate ya halalelang re a kopa etsa mosebetsi wa hao ka mohlanka wa hao mme o tsitsitse tsohle tse hlokahalang motsotsong wa jale o tswela pele ntate ya halalelang o tshetsa tshebeletso ena ka lebaka la bitso le letle la Moleki Jesu. Amen. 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 Moruti wa ka a ke etsa tjena ka nnete jwale ke nka dithapo tsena ke di fetisetsa ho wena. Haleluya. Ke ya leboha ntate Molefi Kwantlane ke lakatsa hore molaetseng wa rona wa ka jeno nke ke meme Moya Khabane hohle mo wa tla fihlelwa ke phatlalatso ena le qoa ena a le hona teng nke ke supehleng baratuwa hore ke kopa ho etsa ntho e le nngwe ho se o kae morena Jesu o tla ba le teng ke kopa ke phetela ho qetela polelo ena tate Modimo a tla le thusa hore le e utlwisise ka ho ithuisa hantle ho se ho kae morena Jesu o tla ba le teng. Jwale thero ya rona e tla kolla ho kgaolo ya 3 ya buka ya pele ya Bibele e leng buka ya Genesis. Kgaolo eo ya 3 re na le temana ya 13 empa re tla qala ditaba tsa rona temaneng ya 8 fela mmokotaba wa thero ya rona ya kajeno o temaneng ya 13 ya kgaolo ya 3 tlasa sehloho sena na ke eng ye o e entseng. Modimo a bokwe. Na ke eng yeo o e entseng. Re ne se re buletswe ka thapelo ke kopa ke ba le temana tsena tse seng kae. Kgaolong ya 3 Genesis kapa tshimoloho temaneng ya 8 ho isa ho ya 13 mantswe a yona a re jwale ba utlwa lentswe la Jehova Modimo ha a tsamaya tshimong ka mantsibua ha ho phodile. Adama le mosadi wa hae ba ipata hara difate tsa tshimo ba tshaba sefahleho sa Jehova Modimo. Yaba Jehova Modimo o bitsa Adama a re ho yena o hokae na?
verse 10. Adama a re, ke utlwile lentswe la hao tshimong, mme ke tshabile ka hobane ke fela mme ke ipatile. Jehova a re, ke mang ya o tsebisitseng hobane o fela? Na ha o ka wa ja sefate seo ke o laetseng, ka re o se ke wa se ja? Mamedi, mamela mantswe ana pele re fetela pele go bunya taba. 11 ke ipheta hape temana ena. Jehova a araba Adama a re, ke mang ya o tsebisitseng hobane o fela? Na ha o ka wa ja sefate seo ke o laetseng, ka re o se ke wa se ja na? Adama a re, mosadi eo nneileng yena hore a dule le nna, ke yena ya mphileng tsa sefate ka dija. Jehova Modimo temana ya rona ya sehloho a bolella mosadi a re, na keng yeo o e entseng? Mosadi a re, Noha e nthetsitse mme ke jele. Re etsa thapelo. Ntate Modimo, ha e ne e se lentswe la hao, re ne re tla ipuela dintho tse ratwang le tse nahanwang ke kelello tsa rona. Empa jwale ka ha ditaba tsena di hole le tsela le kutlwisiso le maikemisetso le boleng ba motho, e leng hore ke tsa bo Modimo. Ntate Modimo, re o kopa Ntate Modimo moya o halalelang ka lebitso la Jesu. O ko mo theolele pelong, ditsebeng, kelellong ya mmuhi e mong le e mong eo molaetsa ona a o mametseng kajeno letsatsing lena la phomolo. Re kopa o be le rona bitsong la Jesu mmoloki ya tlang. Amen. Ntate, mme, kgaitsedi, moena moholwane, ngwaneso, ke eng yeo nna le wena re entseng? Potso ena ile ya botswang nkgono wa rona, yena ya bitswang Efa. Lentswe Efa le bolela mma ba utlwang. Ke ho bolela hore ke mma rona bohle ba utlwang lentswe la Modimo le kajeno. Ke mma rona bohle ba tswetsweng ba ena le kutlo ya lentswe la Modimo kapa ya lentswe la ya mothetsitseng. Ha o ka mamela mantswe a temaleng hantle, ke tlo e qapolla. Ntho ya pele mona e re e fumanang, Jehova Modimo a bolella mosadi a re, mosadi, na keng eo e entseng? Mosadi a re, Noha e nthetsitse mme ke jele. Well, Adama mane ha re bala mmui ya kgamadi, yana ha botswa, ke Modimo na o hokae? O araba hore, ke utlwile lentswe la hao tshimong, fela ha potsong, ka ha potso itse o hokae? O tswela pele o sa pota-pota, ke tshabile ka hobane ke fela. Bonyane ko ana arabang karolo ya potso qetellong. O hokae ela? O gona ya arabang ka morao ga itshireletse, ke ipatile. Haleluya. O araba potso ena re, ke ipatile. Jwale ha ke haholo ho yona. Baka la ho ipata re a le tseba, re bile re le bolellwa ka mehla. Empa ntate le mme, moradi wa ntate Jehova, mora le moradi wa mopholosi Kreste, bana beso, ke lakatsa nna le lona kajeno re tsebe ntho e le nngwe ya bohlokwa.
bophelo ba rona bo hodima eng kapa eng yeo wena, yeo nna, yeo rona re entseng. Sheba potso. Na ke eng yeo o e entseng? Potso ha e re na ke eng ena o batlang ho e etsa. E re na ke eng eo o e entseng. Potso ena ha e re ke eng e sa leng o e etsa hola. No, listen to this. Mamela ntho hantle. Ke eng eo o e entseng? Ke kopana le wena ka jeno lena. Re kopana le lentswe la Modimo ka jeno lena. Ngwaneso, potso ena ha se potso hobane e re tlela ka thupa. Ha se potso hobane jwale ho ntshwa kopiri moraheng. Ha se potso hobane jwale monga yona a sa tlatlapola le ho kgahlola le ho buretsa le ho ratsiela motho. Ngwaneso, potso ena e re ho nna ke eng yeo ke e entseng? Moruti Masobatho o re na bophelong ba hao, na diqetong tsa tsatsi le leng ke eng yeo o e entseng? Yes, ke a utlwa motho e mong o re hoja ne ke sena bana ne ke sa tlo etsa nthwena. Hoja ne ke sa okamelwa ke mookamedi yona mosebetsing, nkebe ke sa arabisa mookamedi tjena. Hoja ke ne ke sa nyalwa ke monna tjena, hoja ne ke sa nyala mosadi ya tjena, nkebe ke sa ka bua tjena, nkebe ke sa ka kena tjhankaneng, nkebe ke sa ka utswa, nkebe ke sa ka kena, nkebe ke sa ka ba le seabo, nkabe ke sa ka. No, ke eng eo o e entseng? Hopola ngwaneso hore nako ena yo ntate Modimo a buang le nna le wena tjena ka yona, ho so ho etsahetse. Mamela hantle, sena se seng se etsahetse ha sena bokgale, ha sena bokamoso ho ntate Modimo, se bojwaleng. Ke eng eo o e entseng? Ka morata mmenwa le ha ke sa tsebe bitla la hae mo le teng. Ke a rwala hoja batho ne re le tseba ne re tla ke re le shebe mohlomong na le dutse le shebile kae, empa ha se yona taba ya ka jeno. Taba ya rona ya ka jeno e re bathong ba babedi ba sitetsweng Modimo, ya bitswang ka lebitso la Atama o arabile potso ka morao hore a fane ka boitshireletso, a be a lemose monga potso ka moo a mo kentseng ka hare ka teng, hobane jwale mosadi. Baratuwa, le rona maphelong a rona jwalo ka Atama ntatamoholo wa rona, ntho tseo re di etsang, ke ipheta la boraro la ela ho qetela, ntho tseo re di etsang ha re ke re bua nnete ya ka moo re di etsang ka teng, le ka moo re di entseng ka teng. Ke nkgono ya fa fela a nepileng potso, ha pota potso e re keng eo o e entseng? O tla sepikere hloohong, no ha e nthetsitse, mme ke jele. Molao wa hao ke a o tseba morena, o itse o se ke wa ja, hobane mohla o jang o tla shwa. Jwale o araba potso hore ntate ke jele. Haleluya. Ntate ke jele thetso. Ntate ke jele thetso. Ke mo rata haholo mmenwa ha re ntate itse ha ke ntse ke robetse, ha ke ntse ke nahana hore ke a hlafuna, ka bona se ntse ke hlafuna sefate.
ha re itse ha ke feta mono ha ke re no ha ke ena se sunya tholwana ka letsohong ka bona se ke itshwere ya re ke itshwere ha ke re ke aba le ya noa ya ntiripa ha intiripa ya ba se nsunya tholwana ka hanong ya ba ke a ja no o re ntate 1 no ha intetsitse 2 ke jele period. Hangata bophelong ba rona ba dikamano, bophelong ba rona re le ba phelang mosebetsing, re le bana ba dikolo, re le baetapele bana beso, re le ditho tsa malapa, re le batswadi ba bang ba rona, re le baokamedi ba bang ba rona ka maemo a fapaneng. Dintho ha di se ka moo di hlokwang ka teng, ke re le rona baruti re beha diphutheho tse senang molato hore phutheho ena ha e o mamele ho ja ya o mamela nkebe ke sa etsa tjena. Re ka re tshwana le moshe eo ha modimo a le bana ka mmotsa bona jwale mphe matlapa ka ha e le mona e le wena a bonang hore setjhaba sena se itshentse hobane ntate modimo itse ha mo jwetsa hore setjhaba sane se sentse ke a se timetsa ga hele ko bo so halefa kalo ha eba o etsa ntho e tjena hlakola lebitso la ka bukeng ya bophelo ya ba ntate modimo go okay nka ya ulo bafa haleluya ha fihla moshe o fumana go jonna we phute we entse matlapa o itseng ya o fana ka matlapa le ho bala molao wa pele fela ha o ba isa a tloa fela a jara manyafatse kaofela bana beso haleluya modimo bokwe hobane le ka jeno banna le basadi ba tlangana le ba boetsana ka qeto tseo ba di entseng ka boikemisetso bo ba bo etsang le ka maemo ohle ao tseo di etswang ba di etsang ka tlasa ona ha ba qeta ha re ke re hlokomela hore re etsa tlolo ya molao ke nye o e entseng e beileng maemo a ba leng mosebetsing mmoho le wena dikamanong tse tje ke nye o e entseng e beileng lenyalo la hao maemong ana a leng ho lona ke nye o e entseng e behileng sekolo le university le technicon kapa any tertiary institute ke ngwanana ke mohlankana yena ye o entseng e beileng e ka sita le ditjhelete tsa naha kapa tsa batswadi ba o kenyang sekolo o entseng modimo a bokwe hobane re hloka ho bua nnete hobane lentswe la modimo le re 8:32 John le tla tseba nnete mme nnete e tla le lokolla mosadi enwa ya bitswang Efa mme enwa ya bitswang Efa nkgono enwa ya bitswang Efa o araba potso eo modimo mmotsang yona o re ntate no wa intetsitse mme ke jele ha re tswele pele mokgahlelong wa karolo ya bobedi ditaba tsena ba ratuwa temaneng tsane tse ke ileng ka di bala moraonyana mane temana 11 ke lakatsa re kgutlele ho yona e re Jehova a re ho Adama ke mang ya o tsebisitseng hobane o fela na ha wa ka wa ja sefate seo ke o laetseng ka re o se ke wa sejana ke kopa re ke re eme hana mona ngwaneso ya rateileng na ke mang ya o tsebisitseng hore o tshwanetse o lwane ke mang ya o tsebisitseng hore o tshwanetse o utswe ke mang ya o tsebisitseng hore o tshwanetse ho boka le ho feba ke mang ya o tsebisitseng hore o tshwanetse ho etselletsa le ho ikgohomosetsa dintho tsa nnete tsa diketso tsa ditholwana tsa bophelo ba hao ke mang ya o tsebisitseng hore o tshwanetse o ngale ke mang ya o tsebisitseng hore o tshwanetse o hlale hela mamela hantle dintho tsena ke mang ya o tsebisitseng hore o tshwanetse o nyahlatse tse neng o di tshepetse hore o nke boikarabello o mmamela hantle mmohi ya kabane
ha ke re emela e marothodi a diphara, hobane bohlekefetsi bo bongata le semoyeng mona. Batho ba hlekefetswa ka ho bitswang mamella ngwaneso, Modimo o itse re mamella. Ha ke bue mo batho ba kgelang maemo ao motho o ka tsebang ho a qoba, hobane ha ona ho le jwalo ngwaneso, Joseph a ka ba sa ka monyola hloka kubong, a baleha a sa sena kobo, a mathakatse ka hare fela. Dintho di teng tse re ka di balehang. Le nna ke dumellana le boemo ngwaneso, ha o so ho le boima, baleha hore tlompo o fumana bophelo ba ho ba le kgotso le Modimo ka nqane, hobane boemo bo seng o le ho bona bo tlo o qabanya le Modimo, mme le bophelo ba hao bo ka nna ba o fella e so be nako. Baleha mo ke a pheta, baleha. Ke baka lena temana ena ke sa batleng le ho e lahlisa moelelo ka ho bua dintho tse ngata, empa ke batla ho bua ntho e le nngwe mona eo temana e reng ke mang ya o tsebisitseng hobane o fela na ha o ja sefate se ke o laetseng ka ho se ke wa sejana. Jwale Atama ha Modimo a qeta ho etsa tsena, ke baka leo he a ileng a bona mosadi ha a bone ntho a e laetsweng hore a se ka etsa, a bona ya seng a dula le yena ha a sa bona mpho yane eo a neng a e fuwe, ha a sa bona mosadi ya ntshitsweng ho yena, ha a sa bona lehopo la mahopo a hae, ha a sa bona lesapo la masapo le nama ya nama tsa hae. O sa bona eo o mphileng hore a dule le nna, ke yena nkentseng hore ke qabane le wena. Ngwaneso, ke eng eo e entseng? Noha mang le mang ya e fang tsebe, ha ona letho ngwaneso leo Noha le tla o fa yona la nnete, e tla o thetsa. Thetso ke eng? Thapelo Mashwabadi, thetso ya o Bebele e buang ka yona mona ke nnete e tswakilweng le bohata, e leng leshano, deception. Thetso yena eo fa e arabelang mona o re ntate ke fuwe nnete e neng e tswakuwe le bohata, e leng leshano, ke sa e lemoha empa ka e ja, jwale ntate ke thetsitswe. Jehova Modimo a bokwe, e ka re le nna le wena re ka tseba ho bua nnete baratuwa ka nako eo dintho bophelong seng di etsahetse. E ka re ka ba batho ba buang nnete, mme nnete e tla re lekolla. Ke kopa ha ke le mona re ke re tshelele ho kgaolonyana ya boraro ena mona thutong ya rona ya sehloho sena se reng na ke eng o e entseng bophelong e beileng maemo mona mo a leng teng. Ke eng o e entseng ka ditjhelete tsa lelapa, ka ditjhelete tsa mosebetsi, ka ditjhelete tsa organisation, ka ditjhelete tsa company, ka ditjhelete tsa mokgatlo, ka ditjhelete tsa society, ka eng kapa eng. Ke eng o e entseng? Ke a tjeka jwale ka botle bo Modimo o fileng bona ba bokgarebe le bongwananeng ba hao. Ke eng o e entseng ka tsebo ya profession eo nang le yona, yeo le ha o ne o fumana lengolo leo mohlang o ile ba etsa mokete, baruti ba o lebohisa, kereke ya o lebohisa, wa ba nna wa ba motho ya bokang Modimo, wa ba kgothatsa ba bang ka mohlala ho wena hore Modimo wa hlonolofatsa batho ka tsebo, e leng ka profession. Modimo o hlonolofatsa batho ke neno, o entseng ka mangolo a thuto a tsebo eo kajeno re llang re ithwetseng medihlohong. O etsa eng ngwaneso ka seo Modimo a o etseditseng sona? O entseng ka seo Modimo a o fileng sona? Re fete he, re tle ke re bone hore na ntate Modimo yena a etsa eng le Modimo eo le nna le wena ke dumelang hore
le kajeno Modimo ona o ntso o tswela pele ho etsa ka tsela e tshwanang. Ha re ke re utlwe he kgaolo ke eo moo ya 20 temana ke eo ya 20 but ntlha kgolo ya rona e 21 e re yaba Atama o re ya mosadi wa hae Eva ka hobane e le mma ba utlwang bohle. Hallelujah, hallelujah. Bjale utlwa 21 Modimo wa bokwe ha ne ke le kgeleke ne ke tla bina sefela ke re o mo hau wa Modimo ke kwetsa e ka kang e ka ba o fe molomo o ka o bolelang nna e sale o mphihlela ke maketse fela nna e sale o mphihlela ke maketse fela. Utlwa temana ena ya 21 moratuwa, utlwa he. Jehova Modimo a etsetsa Atama le mosadi wa hae dikobo tsa matlalo mme a ba apesa tsona. Ke ngwana se o entseng. Haleluya. Modimo ha o kgathale tshebetsong ya ona hobane ke morui, ke monga mohau, ke monga tshwarelo, ke monga lereko. Haleluya, haleluya. Morena Modimo wa rona, he is God of reconciliation. Ke Modimo wa poelano. When grief, when bereave, when separation, ha karohano, ha masisapelo, ha bohloko, ha dikarohano di kena, Modimo o nkane ho bitswang monyetla wa bobedi a re ke ne ke le apesitse ya bathetso ya le hlobodisa. Haleluya man. Jwale ke le apesa mokgahlelo wa bobedi, ke le apesa kubo ya tshwarelo, ke le apesa kubo ya poelano, ke le apesa kubo ya bonngwe, ke le apesa kubo ya hore le boele le ratane, ke le apesa kubo ya hore le boele le boelane. Empa ha ke o lemosa ngwaneso hore temana ena e re itse ha qeta ho sebetsana le tseo ba di entseng, ha qeta ho ba fa kotlo e ba loketseng. Modimo ona ngwaneso ha se Modimo o layang o siya o le malaua. No, ngwana Mosotho wa utlwa ke tjho lona ke re empa Modimo ona o tshwarelang, o apesa dihlola, o apesa babuki, o apesa bafebi, o apesa mashodu, o apesa babolai, o apesa baetselletsi, o apesa batho ba mohono, o apesa batho o apesa batho ba betang. Modimo ona o apesa, o apesa, o apesa, o apesa kobo ya ho loka. Kenya o e entseng eo Modimo o kekeng wa o apesa yona ngwaneso. Kenya o leng ka hara yona. Haleluya. Yeo Modimo a kekeng a o apesa hore dihlong di kwaelehe, hore bohloko bo fele, hore poelano e boya sekwele, e boya mmui sa le hola la puleng. Haleluya. King yeo Jehova Modimo a kekeng a e apesa. Temana ena ya 21 chapter 3 Genesis di bua ntho e kgolo hobane the whole Bible and the whole messianic ministry and the whole Adventism context re letile bao re letetseng ho tla la bobedi a morena Jesu hobane ka nako e ntseng re letile. Haleluya. Re sa apesitswe bofela. Modimo a bokwe. Ya, re sa apesitswe dihlong tsa bofela ba rona, re sa apesitswe mohau wa Modimo, re sa apesitswe tshwarelo ya Modimo e leng kobo ya mamela temana e re a ba etsetsa mosadi wa hae
dikobo tsa matlalo ba apesa tsona. Ke rata modimo ona ntate, ke rata modimo ona mmuhi wa Sesotho sermon. Ha se modimo wa kgellang dikobo, ha se modimo o petlenyang fela mono, o kgopeileng, o reng molekwana wa motho ha ke tsebana ne ntse ke o bopelang. E seng Jehova wa makgotla. Haleluya. E seng Jehova wa makgotla. Wa ba apesa. Mamela mantswe yana. A ba apesa tsona. Adama le mosadi a ba apesa dikobo tsa matlalo. Each one. Hobaneng na? Hobane e mong le e mong o ile a fihlela ntho ho thweng keng boipolelo le pako. Adama le Eva ba ratuwa ke le jwetsa nnete. Ke bue ntho nngwe ebe ke bone hore kare ha re lemohe dintho ka mokgwa o di leng ka teng. Re ke o fe ntho e kgutshwanyane fela ba re se tjhekwa mohla letsholo. Ke tla o bontsha ntho e le nngwe fela mona. Hona le mo ke yang teng. Kgakanyo. Ha re bolellwe fela ko fa kgakanyo. Ka ha Bebele ha e re jwetse ka mosadi e mong eo Adama ileng a phela le yena bophelong ba hae ba lenyalo, mme re tseba Eva fela. Ha o sheba kgaolong ya 5 ebile e le temana ya 4, e re itse hobane Adama tswa le Setha a phela dilemo tse 800 e le 2 a tswala bara le baradi. Moriti ka pelo maswabathe o re ho wena, kgakanyo ke hore nkgono Eva o phetse nako ena hobane ke yena fela molekane wa ntate moholo wa Adama. Lemo tse ka ba 200 tsa ho kena mmadiako, tsa ho hloma lehlaka. Banna a tsa jwale batho bana ba sa ikuwa ntho ena hantle. Mmuya kgabane mosadi ya bitswang Eva ke yena go bileng rekote lefatsheng. E re Bebele o hlongwe lehlaka 800 years ha hae. E ntse le moradi hobane kubo ya poelano, hobane kubo ya tshwarelo. Ha bona monna hae o na sa bone se maumau fela se sa kang sa tseba hore se ikemele. Monna ka nqane le yena ha sa bona mosadi a apesitswe kubo ya letlalo le tswang letsohong la Modimo, a nna bona lesapo la masapo a hae. Ke yena mosadi eo lefatshe le tletseng dikwangwetla tsa banna le basadi ka lebaka la hae. Ngwaneso ya ratehang, ke eng eo e entseng eo Modimo a kekeng a le apesa dikobo tsa matlalo, ya ba le qala leeto botjha le tswela pele. Ke kopa ho tlisa ditaba tsa rona ketellong. Ngwaneso, ha ho ntho eo re ka e etsang bophelong, e ka ba re balekane, e ka ba re basebetsi mmoho, e ka ba ke mohlankana, e ka ba ke morwetsana, e ka ba ke mosala le dikgutsana. Haleluya. E ka ba ke mookamedi, e ka ba ke CEO kapa CFO kapa whatever title. Ha o taba bona ke tona kgolo, ha o taba bona ke his or her majesty, ha se taba bona ke president ya naha, ha se taba ngwaneso. Ha ona le ntho o nna le wena re entseng e re balehisetsang thoko le Modimo. Amen. Modimo ona o nsetse morao, le wena o setse morao ka ntlha e le nngwe. Bona o tla ho wena a tshwere kobo, bona o tla ho wena a tlo wapesa bofela ba hao. O hanang ngwaneso hore Modimo a wapese? Ke ka lebaka lena temana ena mona e reng itse ha tsena tsohle ka ho fela di se di etsahetse. Haleluya. Modimo wa ba apesa ka lerato la hae, Modimo wa ba apesa ka poelano ya hae, Modimo wa apesa ngwaneso ha sebe sona se re hlobodisa. Haleluya. Modimo wa re boelanya empa sebe sona se ntse se re kgotshella ipate. Ha ke tsebe na ngwaneso o tla kgotshella ho isa kae. Kgwasoloha mo ntsong o kgotshella teng, ska ipata ka hore hoja ne ke se nkabe ke kgwasoloha, se ka ipata ka hore hoja ke ne ke nkabe ke kgwasoloha.
Kgwasoloha ngwaneso. Jesu wa o bitsa. Kgwasoloha difateng tseo o ipatileng ho tsona. Hobane ha o ipate ke lefeela. O ipata hobane o thetsitswe. Hore Modimo ha a sa tla o tshwarela. O ipatile hobane o thetsitswe. Hore tseo lahlehetseng di ka se hlole di o boelana hape. Jobo di ile tsa mo lahlela ka letsatsi le le leng. Chapter 2, a tiisetsa tokeng ya hae ho fihlella tseneng di mo lahlehetse. Haleluya. Ai kona. Di kgutlela ho yena habedi ho feta pele. What a mighty God we serve. Modimo wa ngwaneso ha o kgutlisetsa ha hao. Modimo wa ngwaneso ha o kgutlisetsa sekolong wena ngwana sekolo. Modimo wa ngwanaka ha o kgutlisetsa lapeng la ntatao le mmao. Heno mo o no so phela jwalo ka qwabi. Heno mo o no so phela jwalo ka setsetse. Modimo ona o kgutlisa ka Luka 50. Tlo hae. Modimo a apesitseng Atama le Eva, Luke 15, o apesa ngwana ya lehlaswa, o mo hlubudisa malabulabu, o mo hlubudisa maranta. Hobane ngwaneso thetso e ranthanya le monna le mosadi ka hlohong. Se re ba bone re a ba utlwa le marangrang mona. Ka nako thetso e ba monyetse methapo kutlong, motho le ka hanong ha sa ikutlwa le ha sa bua mahlabisa dihlong, a se a bua mantswe a bohla. Ha o thetsitswe, ha o sa bona le hore nthwena ya o isupisang hlohong ya hao mona ha se monwana, ke 9mm, ke revolver. Ha o sa bona ngwaneso ho o thetsitswe, fasolla, ke a o rapela, fasolla rapo leno se le kenya molaleng. Hobane o thetsitswe hore ha o sana thuso. Modimo o re fasolla lerapo leo. Modimo o re beella sethunya seo ka thoko. Hobane o tla o apesa ka tshwarelo, tla o apesa ka lereko, tla o apesa ka mohau. Ne ke re jwalo ka ha ke itse ditaba tsa rona di isa ho feleng, o tloutlwe. Mamela ngwaneso, temana ke ya 22. Ya ba Jehova Modimo re bonang motho o fetohile ya ba jwalo ka e mong wa rona. O tseba botle le bobe. Mme jwale a se ke a isa letsoho la hae, a nka ditholwana tsa sefate sa bophelo a di ja, mme a phela ka mehla. Jwale ke a o qaqisetsa. Modimo o thibetseng Atama le Eva, ke a o leboha hobane re kebe re le masisapelong moo e seng e le road of no return. Re kabe re le mahlomoleng ao ho seng pheko, hobane Modimo o sebetsa ditaba tsa ona e le Modimo. O re motho o sa fetohile, o sa tseba botle le bobe, empa o santsane a le kotsing ya ha ka nka ditholwana tsa sefate a di ja. Hobane ha ka di ja, o tla phela mesaroleo, o tla phela e le moloi, o tla phela e le sebiti, o tla phela bolaya, o tla phela a utswa, o tla phela a feba, o tla phela a etsa ntho nngwe le nngwe, ho se pheko, ho se kgefu, ho se tharollo. Ke a o leboha Modimo o thibileng sefate sa tsela apa tsela e yang sefateng sa bophelo. Lebaka ke lena ngwaneso ya ratehang, le wena Modimo o thiba tsela ya thunya seo o batlang ho se sebedisa. Modimo o thiba tsela ya lekgotla leo seng o batla ho kena ho lona. Modimo o thiba tsela ya moo ho sa tlo hlola go ba le tharollo. Modimo o thiba tsela hobane a se a o apesitse. Re tlo rapela, empa ke batla pele re rapela nke ke tlise taba ena ho wena. Na ke eng e o e entseng ngwaneso?
Diketso tsa rona ke kobo ya Jesu fela. Haleluya. Ke kobo ya madi. Ke kobo ya pallo. Eo ka reng ha nna le wena re apere, e tla ba re lokolohile ka sebele. O rialo Morena Jesu. O re e kare ha mora a le lokolla e tla ba le lokolotswe ka nnete. Kwa mantswe he ngwaneso ao ke lakatsang hore letsatsing la ka ja a hla evangeleng ya Johane ona a rialo a re kare ha mora a o lokolla e tla ba o lokolotswe ka sebele. Ne ke le mane mo ke neng ke o bontsha ke re Luka kgaolo ya 15 modimo o apesang le mona kgaolong ya testamente e ntjha o ntso o apesa mahlaswa a tseo a di entseng, a tlisa ho ona hape a ba fa second chance. Ke a o eletsa ke leqhoweng ena ya Sesotho sermon. Ke eng eo ya o e entseng? E hloka modimo a e apese, hloka modimo a e kwaele, e hloka o thijwe. Thibeha ngwaneso se ka isa letsoho la hao etong ya mahlomola le masisapelo a ka ho sa feleng. Thibeha se ka ba manganga, thibeha se ka satalatsa malala, thibeha hobane kobo ya hao e ntse o emetse. Ke kopa re etse thapelo. Ntate Modimo, re a leboha bana ba hao le rona re atla ka tseo re di entseng. Re kopa kobo ya Jesu, hobane kobo eo Morena ba e aparang ha ba hlotse ba tshwana le pele. Haleluya. Kobo ena ntate bao o ba apesang le ka mohla ba ke ba phehella ho ya dinthong tse tla ba etsa ba lahlehileng ho isa ka ho sa feleng. Ke lebaka leo re le tholang he ka jeno ntate ona ba neng o ne o thibela taba le efa o otlolla matsoho a bona ba boela ba kgola ditholwana tsa sefate sa bophelo. Re a o leboha Modimo. Le rona o kena dipakeng tsa rona jwalo ka jeno sabateng sena sa ka jeno, ebile le sabata seo Morena wa rona e leng sa kgwedi ena e thwasang selemong sena sa rona sa Basotho. Re a o mema ntate tseo re di entseng a ko re apese hore Morena re se hlole re tshwana le pele re apeswa. Bana ba hao ke bana ntate, ba ga le bagadi ba hao ke bana, ba ga le bagadi ba rona ke bana. Morena di teng dihlong tseo ba ka di apeswang ke wena fela. Ha ona kereke, ha ona moruti, ha o mang kapa mang ya tshwereng mofuta ona wa kobo, ke wena fela. Morena re thuse, re itshwarele, re thuse, re kgutle mekgweng, re thuse bao re leng ditho tsa malapa, re thuse Morena, hobane tsena di etsahetse ka lapeng la monna a neng a bitswa Adama le mosadi a neng a bitswa Eva. Ao ntate a ko re thuse hore re tsebe hore ka malapeng ke wena ya re apesang ka nako eo dihlong tsa bofela ba rona di seng di re sutumetsa ho ipata. Ba bang re a ngala, ba bang re a divorca, ba bang ho etsahala ntho tse ngata. Ha re na kgang ntate, empa re re kajeno ntate re o kopa ntho e le nngwe, re tla ho wena hore re apesa mmuhi wa Sesotho sermon ya mametseng thero ena kajeno lebitsong la Jesu Kriste ya tlang. Amen. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Ruri re a leboha moruti wa ka ditaba tse matla ruri, mme ka nnete ntle le tshenyo ya nako
wena mohi ya Kgabane ke rata hore he re hle re nke monyetla ona hore go kgothaletse hore hona hodima ditaba tsena o tle o behe dipotso le boteng la Facebook la Sesotho Sermons and Programs, o behe dipotso le kanaleng ya rona ya YouTube, mme o behe teng ditaba tse bang di amana le mosebetsi wa Ntate Modimo tseo ka wa ratang ho di beha, hape le tsona dikopo tsa thapelo o di behe dikarolong tsena tseo ke di badileng tse pedi. Ke rata ho nka monyetla ona ke lebohe moifo wa hae so Ntate Thapelo Letete, Ntate Moribe Lethapa, mme Mmamojela Selebalo ka mosebetsi o motle o etsaetseng kajeno. Nna ke Kwantlane Molefi, ke ntse ke le Mofokeng, ntse ke le lehwana la habo Tlalane, ke ntse ke le Mokreste ya emetseng ho kgutla ha bobedi wa Jesu Kreste a ntse a boloka letsatsi la Morena la beke le beke le la bosupa e le Sabata ya Morena. Mme he ke ne ke re rutwa ka ha o so re rapelletse ntate o kompo o ba ise babui ba buihle ba Sesotho Sermon ha se maraso fela, re sa tla boela re kopanang hape kanaleng e tshwanang ka nako e tshwanang, empa ha jwale re re ha ebe dikgomo Morena Jesu a re boloke le rona ha re ipolokeng mofuteng ona o kgopo wa mehla ya rona. Ke keletso eo bukeng ya diketso moapostola Petrus a neng a eletse kereke ka yona. Fonaneng, salang hantle. Amen. Ka nnete re a leboha, haleluya. Haleluya, Modimo a bokwe.